Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakal membuat squishy dari squishy mudah banget. So kita akan lanjut bahannya. Pertama ada lilin. Ini lilin udah potongan ya. Terus ada korek, gunting, plastik, dan kresek. So kita langsung aja. Ini kreseknya kita masukin ke dalam plastik ini guys. Ini aku mau bentuk kotak gitu guys. So aku mau ambil plastik dulu. Ini udah aku ambil, sekarang kita masukin. Oke, sekarang aku mau nyalain ininya, tapi karena takut ini aku mau skip dulu ya. Oke, ini aku mau nyalain dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini. Bismillah, alhamdulillah. Subhanallah. Oke, ini kita lem pakai lilin. Jangan sampai bolong ya guys. Ikat mati guys. Oke, aku mau ngelilinnya ke sini aja guys, biar kayak nggak mencolok gitu kan warnanya. Sabar guys, aku skip dulu ya. Ya udah, sekarang aku mau ngelem dulu. Lucu kan guys. Nalangin aja. Mana? Sip. Oke guys, ini belum jadi deh. Mana sih? Gua yang kuliah. Oh lolo. Gua yang kuliah. Apa dia kalau di sini tuh berisik? Gua yang Soalnya kan aku rumahnya di pinggir gitu. Gua yang kuliah. Dan gua aja. Gua yang kuliah. Gua yang kuliah. Nah, kamu di sini aja tuh, masuk YouTube. Gua yang kuliah. Nggak boleh, ini api. Oke, udah jadi guys. Gua yang Merah kuliah. putih. So kita squish. Gua yang kuliah. Wow. So guys, thanks for watching. Jangan lupa untuk klik like, comment, dan subscribe. Dadah. Bye bye.